Jotono hot kaham. E je video no banoknai rok, je nini press meet khainai rok, bok suru Tipra Mothani batpar se bok. Sobse ek number batpar to Jonomoni Tripura. Khud decision lana ringya, chwng si siriya. Chwng Korbukni president rok si sigraya. Bwhla bahai khe saichung decision laman. Ei central committee ni TWDF ni wngthok, block committee ni president wngthok, je boma bodol ni, nini central ni bwlai rw, chini je main main Tipra Mothani committee ni borok se kwrwi bili rw. Nini MLA hoda kwrwi rw. Bahai khe no sini decision lagwi bono suspend khlai man. Je ibono video banogwi je committee gothon khainai Gobindo no lakhawi, no Gobindo bai no kam khai tongdi. Tamni no joto kisu politics no to siya no hale besi sibrajak. Nokdi prothom Tipra Mothani khainai ba Korbukni. Nokni Tipra Mothani khainai kaisa se kwrwi bwlwi nokba, Jonomoni ba nwng IMPT khaisi tong bwle. Nwng teisa batpar kwrwi bwlwi rw. No tabuk se Tipra Motha de phai no joint president khe lagwi tok. Nwng hare bekti no bekti kotor no suspend khai tongba. Bo swilai nono adesh rwnai, CM de adesh rwna, Maharaja de adesh rwna nono. No twi swijat batpar nok simin tong sidi. Chwng kaisa bo tongya, noni nok Tipra Motha khadi, aro alada Tipra Motha chwng khanai. Ang kunu ubuno khaimani bo ang bishal suspend khaidi khaya, si kokno ang saya. Nok twijar batpar tongla se kaisa borok bai swi chusi dam rwjak glak chwng twijar bai. Nokno khalaidi Tipra Motha kunu kok kwrwi. Ibono decision khainai, khailana joma khe achuklai salai khainai. Bini kole bishal suspend hola ang mai masi araiya ani juru no suspend khaidi. Ano pho suspend khaidi ang kunu Tipra Mothani bai mai chai tor hini asaya. Noni kaisa decision lanai ekta rule nangaro. Bo jaga de party khali nok. Lachiya rok hai khai pura Korbukni durnam khai. Pura Korbukni durnam khai bole nokba pura. Kisalai yang kok sanai bo Korbuk division ni bo. Suspend khainai bo Jonomoni bo. Nini kisa gyan kwrwi di, gyan to halak se nok saya bo ja. Lachiya rok. Group ni gera chura akhoi thalai ni nok pura. Group bo tabo ta salai di aro kok pura. Nok twi ja swi ni gyan nok chaki sabi pura.